Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 9, a neu 7 pan 9na sungah Herod kumpipa i lungkhamna thu i thei hi. Bang hangin amah lungkham hiam ci i et ciangin ah, amah in ah tuiphumpa John pen Pasian nasem hi, Pasian mizat hi cih thei hi. Zahtak hi. Ahi zongin ah amah in ah ama i tanu le a zite le mipite a zahtakna hangin ah amah in tuiphumpa i a gawng na tan hi. Tua na tan kha ahih manin ah amah in ah a lung zong nuam lo veve hi. Ahi zongin ah tu in ah bang hong piang hiam cih leh hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu hong pai ciangin micinate damsak, misisate thokiksak in ah na lamdang tampi a lah ciangin ah mi tampi takin bang ci hiam cih leh tuiphumpa John hong thokik hi ding hi ci-in ah amaute upmawhnate ahih kei leh kamsangpa Elijah hong pai kik hi ding hi ci-in ah a gen ciangin ah aman lamdang sa hi. Kua hi peuhmah ding hiam cin mu nuam hi. Bang hang hiam cih leh tuiphumpa John pen a gawng ka tansa hi. Amah pen a gawng kei ka tan ahih manin tu-in ah a si khin hi. Ahi hangin bang hangin hong thokik hiam ci-in ah lamdang sa ahih manin Topa Jesu mu nuam hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih manin ah leitungah i et ciangin ah kuate a lungnuam hiam cih i et ciangin ah thuman thutak tawh a nungta Pasian a zahtakte a lungnuam hi cih kimu thei hi. Hih lai mun santakah Herod kumpipa ahih leh aana a nei mahmah hi. A thah nop bangbang a that thei hi. Hauhna sum le pai hi leh zong a kicingin nei. Aana min le vang pen a vekin nei in ah a cih bangbang mi tampi in ah a thu a mang hi. Ahi zongin ah amah in ah Pasian thuman thutak khat thei pipi in ah John in ah mawhna nei lo hi cih thei napi in ah that nuam ahih manin a lungkham hi, a lungnuam lo hi. Ahi zongin ah tua a khensat ciangin ah khensat khial ahih manin a thah loh ding mi khat that kha ahih manin a thah khit zong ciangin ah a lungkham hi. Tua khit ciangin ah tu-in ah Topa Jesu hong pai ciangin zong mite in ah tuiphumpa John hi ci-in ah a upmawh ciangin zong amah a lungkham lai hi. Ahi zongin ah thuman thutak a gen ngam Pasian a um tuiphumpa John en leuleu ni. Amah in ah Herod kumpipa i a mawhna a gen dingin zong lau lo hi, patau lo hi. A sih ding zong lau lo in ah maitai takin ah lungnuam takin Pasian mai-ah si ngam hi. Pasian kiangah a itna, Pasian a upna, cihtakna tawh aman a nuntak sung teng nuamsa in ah lungnuam maitai takin leitung nusia thei hi. Ahi zongin ah Herod kumpipa i leh lungkhamna tawh kidim hi. Tua ahih manin tuni hih Lai Siangtho in eite bang theisak hiam? Tuni in ah leitung min le vangte, hauhnate nei mah ta lehang, aana nei mah ta lehang, thuman thutak i zuih kei leh, Pasian deihna i zuih kei leh lungnopna kingah tuan lo ding hi. Tua sungah i ngah lungnopna in ah tawmvei bek hi ding a, sawtkhom lo ding hi, lungkham veve ding hi cih hong theisak hi. Bang hang hiam cih leh hih lai mun santakah na lamdang hong pian ciangin Herod kumpipa in ah kei sang a lianzaw kua om hiam cih lamdang sa in lungkham pah hi. Tua ahih manin ah tuni hauhna, sum le pai, min le zate in ah a tawntung in ah lungnopna, lungkimna pia zo loin lungkhamna pia hi cih tuni Lai Siangtho in ah eite teltakin hong theisak hi. Tua ahih manin ah lungnopna i ngahna in ah bang hiam? Hauhna, sum le pai, min le vang, aanate ahi zongin ah tuate i neih leh zong i neih manin ah a kilungkham ding hi tuan lo a, ahi zongin tuate pen Pasian deihna tawh kituakin a hoih lamin i zat leh bek i lung a nuam ding hi cih hong theisak hi. I neih sum le pai, i neih min le vang, aanate pen Pasian deihna tawh kituak loin i zat khak leh tua i zatna tungtawnin ah lungkhamna kingah ding hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa, u le naute, eite in ah i hun le i neihte, min le zate ahi zongin, hauhnate ahi zongin ah thuman thutakin ah i zat zawh nang, lungnopna a hong pia thei thuman thutakin ah i zat zawh nang hanciam ni. Tua bang a i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.